Good morning. Lamsogo joto naitongnai viewer rokno chini channel o haini hai tei kaisa kwtal video bai. Tini bo ang late khe bachao. 9ta ni bara wng tongkha tabuk. Miya ama song nok naina thangmani nok nukliya, hwnkhe sal thang paiwi nok nukliya tei miya hwnkhe iko tini naina thangna nai tongo chwng. Tabuk bai bai khe ama to office o thangkha. Chwng bai bai khe thangwi nainai ta. Bachadrop siko chwng. Bachai tiffin khaibaidrop. Tei thang naisinai. Tabukno naiphai gena. Acha nana, nana thangnai ang sini logi. Bahai siro nok. Nok mankha hwnkhe rang bai nok miliya. 10,000 ni kom se nok kaisa phano kwrwi tabuk. Mane omo hai duita room rok nanani hinkhe kaisa room hinkhe bo belai chikon sa rok 6,000, 6,500 rok. Hinkhe abo wngkha hwnkhe tamjani hinya de ba. Eko duita room nanani hinkhe 10,000 ni kom se kwrwi, 8, 10, 9, 10, 9, 10 omtwi mang se. Room bo chikon chikon khe tangbaikha tabuk tamjani nok kwtal kwtal khaibai. Bongno mosto business wng tongsio. Thangwi naigena tabuk. Bai khe ready wng tong, bwkhwnai khalbai kubo. Ang se pai thangkha, kwtal phano bwkhwnai khalbai kubo. Iko, bwkhwnai khalwi tong, tabuk phano paiya kubo. Khaldi phat phat. Mane khalya bwswk dongkha. Ang tini bwkhwnai khalma se, ani bwkhwnai asa kokha. Asa. Mara glak hinma hwnkha, ang bwkhwnai khalya balok suka ang bo. Bokhorok phataro khujagya hwnkha hinkhe, bokhorok subaikha hinkhe haino tong tongjago bwkhwnai khaljagya. Bokhorok bo phataro khupor pa haino tuli thang kisa haino theke ya bwkhwnai khaitre khaitre bwswk khaljagya. Miya thuna aram nangsuka. Thanda khaiwi ri sungwi thulai thikha ta thanda khai hinkhe tini phung aimani saimaliya ta bachama late wng thangkha. Tini hinkhe tungwi se phaio ga watwi ja wanaisiro tini. Nadi ko. Tini khe satung chwng phaio ga haiphano nobar tong. Aswk tungya, tungma to. Satung phaikha ta haiphano. Tini bo wakha chanai watwi. Amtwi khe mang kisi kisi khe phano wai tongkha hinkhe thanda wngya de ba. Ta bai bwkhwnai khalbaikha hinkhe ang khuisinai. Naiphigena. Bomtwi jano. Manjabai side yang gana rogono kaham. Chol, ako thang naiphigena do. Satung tungmani. Sati bo tugya. Sunscreen bo phui phaiya. Mwkhang khambai tini. Sati phan se tug phaimanta chwng. Sati tugya khe phai. Thang tong tabuk. Yang abo gana gini manwi rwkha hinkhe chao ta. Yang area ni yango tongmang tongmang yang ni thangma se bosong liyo. Yang no aram nangjak tongkha. Jespan do se thangnani ri thangnai je jaga phano nini phano. Area aram nango. O area no aram nango. Chwrai ni simi chwng phaiphuru simi yang no tongma ba. Ante bebak sinijak bagwi. Sini bo thangma khe jotono para hai wng tongkha hinkhe oro no tongma bosong ta. Thang naigena. Nok se kwrwi kheno o area o aswk khe tongkha chwng. Joto jaga no tongbaikha. Banta rok kaijak nana. Iko. Obo se naithok kum. Thwi thangbaikha to nogo aswk tongjakya hinkhe borok. Bongno nobar sip sip. Naitulai tongkho nok maya kho satung kwprapma. Circus sa swijak phaiphikha tabuk yang kaisa naigena. Khum naithok suka obo nahagari. White color khum kagojo naithokjago ang. Satung tungmani nana songno se satung tikhlaima nalaisio. O kaisa saimankha nana songno ukulok kaisa kaisa nok tongo hinwi masa kusi sao aboni thangwi naigena. Biyal bai hai gori bising bising no phaikhe tei singlaliya. Kolokma bo biyang goli. Lengsuka ang. Lengma hinwi ya. Je ama samana nok naithoksuka goli goli habwi tei malangliya. Biyang je nongkha nok. Naithok nai bisuka bokhorok bokhorok mihim baikha. Tei se naithok tong yang goli goli. Hu huda. Buri bai suka jotono maya. Aswng je miya nok naimani abo naina thangkha. Amo bo tala swngjak gate nogo khe phano kwrwi. Hwnkhe nukliya. Sarigo tei se thang naini. Thanda nungwi nogo thang tong tabuk se. Maya kaisa nok. Lengsuka twi kangsuka. Gera thanda nungwi tepsa twi kangsu. Ma, phaikhe twi nungma nalaikha kolomani. Tungsuka, tungsuka. Angse watwi pho. Amso watwi bo weather report nanai ang khe watwi. Ba khe ano miya simi saitan siro bai khana simi saitan simi watwi bwlo hintre. Suna ram nang na hintre. Biko watwi thapsa bai suklaya. Ri rok ta sudi khna ang tiro. Kun ta sudi ri rok ta sudi. Watwi wai tongan sabo hwnwi agin ri sukang rani thangamo. Hai weather report o so watwi 4 AM ni simi phunuk tongo tini khe biko watwi thapsa pa kwlaiya. Tamo khe 11 AM phunuk tongo. Ang ta tamo joli aswk ang nok bara naituk phukhe nok kaisa phano khali kwrwi. Ang naituk ya phukhe je nok kaham kaham tongo. Sabai siri comment o nok da tong nang yang phaising gana gini. Mane amo hai do attach jat. Kaisa room phano chugo. Tuphano kotor, kaisa room kotor tei bathroom kitchen tongnai jat. Attach ta jotono bathroom rok. Amtwi hinkha khe senai amo hai twi se maya. Duita room phano chugo, ekta room hwnkhe kaisa kotor, duita room hwnkhe bo duita room no ta. Hwnkhe price bo aswk ya jat. 7 rok ni bisingo ta. 7000 rok ni bisingo tira mano. Uff, leng sukha ang. Tei maya wana sukha nok boro manai. Sargo tei se naisugwi naigena. Tira mano maya. Uff, lengla gana kisa. Kolom sukha.